Hatalar üzerinde iş yapıldı, Kıyiv yerine Kiyev. Amerikanıñ eñ büyük neşriyatlarından birisi The Wall Street Journal Ukraina paytahtınıñ adını doğru yazıp başladı. Bu aqta Birleşken Devletlerdeki Ukraina elçiligi bildire. Anda qayd ettiler, The Wall Street Journal diger medialarğa qoşulıp, ukrain paytahtı adınıñ yazılışını tüzetti. 2018 senesi oktâbr ayında Ukraina Tışqı işler nazirligi Correct.UA canlı kampaniyanı başladı. Olar çetel kütleviy haber vastalarına ve şirketlerge şeeriniñ doğru yazılışını Kıyivge deñiştirmege ricanen muracaat etti. Bu vaqıt içinde bir çoq şirket ukrain paytahtınıñ adını doğru yazıp başladı. Şu cümleden Lutun, Qıbrız, Kopengagen, Budapeşt, Gdansk, Vilnüs, Buharest, İstanbul, Toronto ava limanı ve digerleri.